Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidina wa darat akhirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma iftah alayya futuhal arifin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadis wasani qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-hadis wasani utawi hadis kang kaping pindho iku an Umar radhiyallahu taala anhu aidon. Kala ngendika sapa Umar bainama ing dalem suwiji wektu. Bainama ing dalem suwiji wektu nahnu utawi kita iku julusun pira-pira wong kang lungguh inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ing dalem sandinge Kanjeng Rasul. Zata yaumen ing dalem siji dina itolaa ujug-ujug teka, itolaa dadak teka alaina ing atase kita sapa rajulun wong lanang syadidu bayadis siyabi kang banget putihe apa kelambine, kang banget putihe kelambine. Syadidu sawadus syari syari kang banget ireng rambute, kang banget ireng rambute. Layura kang ora den tingali alaihi ngatasé rajul apa asarus safari labete lelungan, apa asarus safari labete lelungan. Wala ya'rifuhu lan ora kenal ing rajul, wala ya'rifuhu lan ora kenal ing rajul minna saking kita, minna saking kita sapa hadun wong siji, sapa hadun wong siji hatta jalasa sehingga lungguh sapa rajul, hatta jalasa sehingga lungguh, jalasa hatta jalasa sehingga lungguh, sehingga lungguh sapa rajul ila nabiyyi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa asnada mongko nyandaraken sapa rajul, fa asnada mongko nyandaraken sapa rajul rukbataihi ing dengkul lorone rajul, rukbataihi ing dengkul lorone rajul ila rukbataihi marang lutut lorone Nabi. Dengkul karo lutut iku padha. Nah, karo Kanjeng Nabi ya lutut ben sopan, ngoten. Ila rukbataihi maring lutut lorone Nabi. Wa doa lan nyelahaken sapa rajul, wa doa lan nyelahaken sapa rajul kafaihi ing epek-epeke rajul, kafai ing epek-epeke rajul ala fakhidaihi ing atase pupu to kempol, ing atase pupu lorone Nabi, ala fakhidaihi ing atase pupu lorone Nabi. Jadi wonten anak wong lanang ujug-ujug teka ten ngajenge Kanjeng Nabi. Rambute wireng, kelambine putih. Yang mana kedatangannya ini tidak diketahui oleh para sahabat. Waqala ya Muhammad, waqala lan ngendika sapa rajul ya Muhammad duhe Muhammad, ahbirni ngabarono tuan ing ingsun anil islami saking Islam. Kira do banter mergo hadise dawa. Faqala mongko ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Al Islamu utawi agama Islam iku antasyhada yen to nyeksakaken sapa sira alla ilaha illallah an ing temesedune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran iku maujud illallahu angin Allah ilawaha kena ilawahu kena rupane ilawaha ilawahu wa anna muhammadan lan ing temesedune Nabi Muhammad wa anna muhammadan lan temesedune Kanjeng Nabi Muhammad iku Rasulullahi utusane Allah watukima lan jumenengaken asline tukimu diwaca tukima merga wawune nyempen an watukima lan yento jumenengaken sapa sira salata ing salat watu tiyalan yento nekaken sapa sira zakata ing zakat watasumalan poso sapa sira Ramadana ing bulan ing poso Ramadan watahujjal baita lan haji sapa sira al baita ing Baitullah ini statok talamun kuwasa sapa sira ini statok talamun mampu sapa sira ilahi maring haji sabilan apane dalane kala ngendika sapa rajul sodakta bener sapa sira awakmu bener Kanjeng Nabi fajibna mongko gumun sapa ingsun fajibna mongko gumun sapa ingsun lahu maring rajul yas'aluhu krana arahe takon sapa rajul ing nabi krana arahe takon sapa rajul ing nabi wa yusaddiquhu lan beneraken sapa rajul ing nabi wa yusaddiquhu lan beneraken sapa rajul ing nabi takon tapi membenarkan qala rajul fahbirni nuli awe habar sapa tuan ing ingsun anil imani saking iman kala nabi antuk mina yento iman sapa sira billahi kelawan Allah wa malaikati lan malaikate Allah wa kutubi lan kitabe Allah wa rusuli lan utusane Allah wal yaumilan dina al akhiri kang akhir wa tu'minalan iman sapa sira bil qadari kelawan takdir rupane khairihi baguse takdir wa syarrihi lan olone takdir kula terangaken sekedap. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi hadis yang kedua ini menerangkan masalah Islam, iman, yang terakhir nanti ihsan. Kemudian ada seorang laki-laki yang datang kepada Rasulullah dengan macak atau apa jenenge berubah dengan bentuk seorang laki-laki yang sangat bagus, rambutnya hitam, pakaiannya putih-putih, yang mana hatta la yura alaihi asafarus safari, yang mana jejak kedatangannya ini tidak diketahui oleh para sahabat, sehingga seorang laki-laki itu ujuk-ujuk datang di depannya Rasulullah. Kemudian dengkule Kanjeng Nabi kalih dengkule wong lanang iku dipepet-pepetne. Selo-selo adep-adepan, kemudian kedua tangannya seorang laki-laki ini ditaruh di atas pupunya Kanjeng Nabi, adep-adepan supaya dene kanca akrab ngoten. Kemudian seorang laki-laki itu datang kepada berkata kepada Rasulullah, Kanjeng Nabi, ceritanano atau berilah kabar kepadaku tentang masalah Islam. Kemudian Rasulullah berkata, al-Islam antasyhada. Islam yang pertama yakni membaca syahadat. Nah awake dhewe ora perlu, soalnya wis mbah-mbahe awake dhewe wis maca lahir dalam keadaan sudah beriman. Ya maca syahadat pas wayahe salat dan yang lainnya ketika dibutuhkan. Antasyhada. Kemudian dalam ilmu fikih, dalam kitab Sulam Taufik dikatakan bahwa orang yang masuk Islam, wong non muslim masuk Islam, maka harus mengucapkan kalimat syahadat. Ora oleh terima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Harus ada asyhadu alla ilaha illallah. Harus ada asyhadu-nya. Kalau tidak ada asyhadu, ini tidak dihukumi
tidak dihukumi sah. Jadi asyhadu niku sebagai apa? Saksi bahwa saya ku benar-benar menyaksikan bahwa tiada Tuhan kecuali Allah. Wa anna Muhammadar Rasulullah, dan sesungguhnya Nabi Muhammad ini apa? Utusannya Allah. Nah, niki kula ajeng maringi apa? Faedah atau hikmah daripada membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi ana sing ngaso siji nggih praktek. Jadi ini ijazah atau ilmu dari guru saya Jawa Timur daerah Jombang. Itu mengatakan ketika kita lagi ngobrol-ngobrol kalih rencang nggih, kalih rencang akrab atau apa, kemudian ketika kita mau pamit dan pada akhirnya kita biar apa tujuan pamit itu tidak akan bisa selama-lamanya. Engko bakal esuk iso ketemu meneh. Engko ning swarga iso ketemu terus. Lah, caranya gimana? Jadi ketika jenengan pamitan niku sing maju sinten nggih? Pak Edi. Lah, Pak Edi, maju, Pak. Jadi amit Pak Edi. Jenengan mriki Pak Edi. Niki saged dipraktekne. Jadi ketika awake dhewe pamitan niku astane ngenten, jenengan ngenten. Lah ngenten nggih, kodene kanca akrab to. Kemudian kula salah siji, gantian nggih. Mengucapkan la ilaha illallah terus jenengan Muhammadur Rasulullah. Kemudian saya la ilaha illallah jenengan Muhammadur Rasulullah, kula la ilaha illallah jenengan Muhammadur Rasulullah tiga kali. Insyaallah selamanya akan ditemukan walaupun nanti di surga. Ngoten nggih. Lah ngoten niki ta, dadi ketemu ngoten niki. Niki ijazah dari guru kula ngoten. Jadi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tiga kali pun. Nah, pun saged dipraktekne mangke. Nah niku. Jadi iki khusus kanggo wong lanang nggih. Mun ketemu wong wedok aja ngene parah kok malahan. Mun ketemu terus mesake bojone cemburu, mesake lanange malah. Nah, ngoten. Jadi sing perempuan nggih ngonten saged dipraktekne. Jadi tangane kados ngenten. Jadi tujuannya apa, hikmahnya biar tidak berpisah selama-lamanya. Supaya ketemu terus dilalai. Kangen ketemu. Ngucape la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tiga kali. Nonton pun. Kemudian waktu masalah mendirikan sholat, kewajiban sholat, as-sholatu imaduddin, karena sholat ini cagaknya agama. Terus as-sholah awaluma yuhasabu yaumal qiyamah, sholat itu amal pertama kali yang akan dihisab nanti di hari kiamat, harus diprioritaskan sholat itu. Kemudian waktu tiaz zakah, memberikan zakat, nanti zakatul fitri bulan Syawal tanggal 1 Syawal malam Idul Fitri. Terserah jenengan. Kalau dalam kitab Taqratus Sadidah disebutkan bahwa untuk mengati-ngati zakat fitrah ini dipunjuli 2,775 atau 3 kilo. Kalau dalam kitab Taqratus Sadidahnya nggih iku. Kalau 2,5 ini tidak cukup, tapi sebagian ulama lain mengatakan cukup. Kalau dalam kitab Taqratus Sadidah ini lebih mengati-ngati dipunjuli 3 kilo ataupun 2,775 ngoten pun. Kemudian watasuma Ramadan, dan menjalankan puasa Ramadan. Ramadan diwajibkan pada tahun 2 Hijriah dari hijrahnya Kanjeng Nabi dari Mekah dan menuju Madinah. Wa tahujjal baita, dan haji ke Baitullah ini statota ilai sabila, jika kita mampu untuk menuju ke Baitullah. Lah ngenten. Lah anten sahabat ketika
turun ayat walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Jadi wong sing haji itu wajib bagi orang yang mampu. Kemudian ada sahabat yang menanyakan, "Aqulu amin ya Rasulullah, apakah haji itu setiap tahun?" Nah, ngonton. Kemudian Kanjeng Nabi ku mendel mawon, mendel menang. "Aqulu amin ya Rasulullah, apakah haji itu setiap tahun?" Kanjeng Nabi tetap mendel sampai tiga kali. Kemudian Kanjeng Nabi baru ngucap, "Saumpamane aku menjawab yo, maka hal seperti itu akan memberatkan kepada umatku. Mosok haji setahun sekali kuat jenengan." Nah, ngonten. Jadi enake jadi umatnya Kanjeng Nabi Muhammad seperti itu. Jadi haji ku cukup seumur hidup sekali. Umroh pun juga cukup seumur hidup sekali. Kados mekaten. Jadi untungnya kok Kanjeng Nabi mboten jawab, yo kalau yo setiap tahun awake dhewe dosa. Kenapa? Meninggalkan kewajiban pergi haji. Jadi dadi wong iku aja kakean takon. Nah, seperti itu. Sepenting dilakoni. Jadi kon apa wae wis penting dilakoni manut. Wis penak to kon ngalor kon ngaji ngaji. Nah, ngono wis penak. Tapi nek rada belat-belat sithik ya ora apa-apa, jenenge menungso kok. Jadi kados mekaten. Nah, jadi ilahi sabila ketika kita mampu. Kemudian si laki-laki ini tanya kepada Rasulullah masalah antuk mina, masalah iman. Kemudian Rasulullah menjawab bahwa iman itu kepada Allah, malaikat, kitab, kepada Rasul dan hari akhir, dan beriman kepada takdir. Ada kalanya takdir iku apik, ada kalanya takdir iku elek. Lah niki sing penting kula aturaken masalah takdir niki nak saking guru kula ngenten. Jadi jangan salah paham masalah orang yang tidak melakukan kebaikan lalu yang disalahkan itu Allah. Jangan. Karena antara iradah, ngertos iradah nggih? Iradah itu sifat wajibnya Allah, kehendaknya Allah. Dan berhubungan iradah ini berhubungan dengan takdirnya Allah. Ibaratnya ngene. Gusti Allah iku anakalane perintah juga anakalane melarang. Nonton. Gusti Allah iku memerintahkan seseorang untuk beriman. Akan tapi takdirnya Allah bebarengan dengan sifat iradahnya Allah. Iradahnya Allah apa? Tidak menghendaki dia itu untuk beriman. Dan juga Allah juga tidak ridho dengan kekafiran seorang orang itu, seperti kafirnya Abu Jahal. Kafirnya Abu Jahal ini tidak diperintahkan, tidak diridhoi, akan tapi dikehendaki oleh Allah. Saged dipaham mboten? Angel iki. Bahasan tauhid. Jadi Gusti Allah itu yuk perintah, ora perintah kufur, ora ridho dengan kekafiran, akan tapi Allah menghendaki si Abu Jahal ini menjadi orang kafir. Abot naiki. Kudu ana kopine 4 mata. Nah, ngoten. Ya ngoten niku lah. Kemudian Allah memerintahkan dia beriman, ridho dengan iman, mentakdirkan dia untuk beriman. Siapa? Imannya Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar ya diperintahkan iman, ridho dengan keimannya Abu Bakar. Juga Sayyidina Abu Bakar ditakdirkan dikehendaki untuk beriman. Wes aja dawa, pun. Seperti itu. Jadi ketika kebaikan itu mengenai kita, maka hal itu kembalikan kepada Allah. Alhamdulillah aku kok dino iki iso ibadah. Nah, ketika ada kejelekan kepada diri kita, mbah kesalahan apa,
mbah apa gelut karo bojone. Nah, mergo bayarane kurang. Nah, ngoten. Mas kerja yono yen kok bayarane sakmono barono gelut. Hal seperti itu aja dikembalike, iki takdire pangeran. Ketika kejelekan mengenai kita, maka kembalikanlah kepada diri kita sendiri. Itu apa? Adab kita kepada Allah, seperti itu. Kemudian kurang setik, qala fa'birni anil ihsan. Fa'birni, kabarkanlah wahai Rasulullah kepadaku masalah ihsan. Qala ngendika sapa nabi anta budawa ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Jika ketika kita menyembah Allah, bayangkanlah bahwa Allah ini melihat kita. Fa illam takun tarahu, ketika kita tidak melihat Allah, fa innahu yaraka, maka sesungguhnya Allah ini berada di apa? Sesungguhnya Allah ini melihat kita. Maka akan terasa di dalam hati kita itu ngerasa selalu diawasi oleh Allah. Nah, seperti itu. Qala fa'ahbirni anis sa'ah. Kemudian si laki-laki ini ingin tahu masalah tentang yaumul kiamah. Kapan toh hari kiamat itu terjadi? Kemudian qala ngendika sapa nabi mal mas'ulu anha bi'a'lama manis sa'il. Kurang sedap lagi. Qala fa'ihbirni an amaratiha. Kemudian si laki-laki ini menjawab, wes nak ngono Kanjeng Nabi, aku weho habar masalah tanda-tandanya hari kiamat. Kemudian qala ngendika sapa Nabi antalidal al-ammatu rabbataha wa antara al-hufatal urah. Nanti akhirnya ada seorang amat, atau ini artinya itu gini, seorang ibu diperbudak oleh anaknya sendiri. Jadi anaknya itu kepengen penak terus, tapi nyusahne wong tua. Ini tanda-tanda hari kiamat. Anaknya tidak ingin mandiri, jadi mengandalkan seorang ibu atau seorang bapak. Ini tanda-tandanya hari kiamat. Jadi ibu iku dadi pembantu. Dikon wis pokoke dadi pembantu lah. Mbah dikon apa? Jadi hidupnya tidak mandiri. Wa antara al-hufata al-urata lalata ri'asyai yatatawaluna fil bunyani. Nanti kita akan melihat wong desa kluthuk, wonge ora duwe sandal, nyokor, fakir sisan omahe gedhek. Akan tapi nanti mereka akan menjadi orang yang kaya, yang pada akhirnya dia akan berlomba-lomba dalam bangunan. Jadi bangunannya ku tinggi-tinggi, masjidnya gede-gede. Tondo hari kiamat ku pun kata. Di antaranya yang kita lihat masjid-masjid niku pun sae. Masjid desa niku pun dipageri. Di antaranya dawuhe Kanjeng Nabi, nanti pada akhir zaman ada masjid sing dipageri. Masjidnya apik tapi orangno jamaah ku terima kiyaine siji ambek makmume siji, kadang makmume ku mantune, nara mantune ya anake. Lah semonten kok kados Pak Soleh niku imam tunggal, imam plus makmum. Wah. Di kiai ku imam plus makmum. Ya kadang makmume ku bojone tok ambek anake. Mbah tanggane do ning ndi ora ngerti. Lah seperti itu. Ini yang terjadi pada sekarang ini. Kemudian juga akan terjadi dawuhnya Rasulullah tanda-tanda hari kiamat, diantaranya yaitu dilegalkannya pernikahan antara sesama jenis laki-laki kawin dengan laki-laki. Nah, ngonten. Wona sing wedok kawin karo sing wedok. Seperti itu. Nah, jadi ini yang dilegalkan oleh para negara, yang sudah didhawuhkan Rasulullah bahwa seperti ini termasuk tanda-tandanya hari kiamat. Summan talaqo fala bisa malian sumakola ya Umar atatri manisail. Kemudian setelah itu laki-laki itu pergi. Setelah itu Kanjeng Nabi dawuh kepada Umar, mau sapa? Awakmu ngerti ora? Nah, ngoten.
Jawab Umar piye? Allah dan Rasulnya yang lebih tahu. Qala fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Bahwa laki-laki itu malaikat Jibril yang datang kepada kalian semua untuk apa? Untuk mengajari masalah agama kalian. Jadi pentingnya belajar seperti itu. Jadi ngobrol ya aslinya Kanjeng Nabi ngobrol karo para sahabat ujug-ujug ditekani karo malaikat. Jadi ngobrol itu ono berkahe. Jadi ngobrol setiap dalu mesti ono berkahe yang dibahas masalah ilmu. Rawahu Muslim wallahu a'lam bissawab. Mau ampun sopeng nggih. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ping 3 tangannya sambil gini dipraktekkan insyaallah niki dari guru kaula guru Jombang kiai ini Jombang pengasuh pondok pesantren nonton nggih wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Rabbi fanfa'na bi barakati wahdinal husna bi hurmatihi wa amitna fi tariqati wa mu'afati minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakati wahdinal husna bi hurmatihi wa amitna fi tariqati wa mu'afati minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakati wahdinal husna bi hurmati wa amisna fi tariqati ma mu'afatim minal fitani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.